Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli wa Biblia unaleta uhuru wa kiroho na wa maisha. Neno la Mungu ni safi na la kuaminika. Zaburi sura 12 na mstari wa 6. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Na pia namshukuru Mungu wa baba yetu kutuneemisha tena kusimama kwa madhabahu hii. Tulikuwa pamoja juma yote na imependeza tena Mungu tusimame tena mbele yenu Jumapili hii, na nasema asante sana kwa baba kumarki ya confiance na kutupatia eneo hii ili tena tupate kuwa baraka kwa ndugu zetu na wakubwa wetu, wadogo zetu wa Jehova Nisi. Nasema asante sana papa kwa hii marki ya confiance, na naamini kivuli ya baba itanifunika na nasikia kama nitatembea chini ya upako ya baba na nitazungumuza kidogo kama baba. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao ambao umefika siku ya leo ilikuwa hali ya mbaya, Mungu wa Jehova Nisi akutendee mema sana. Nataka nifundishe kidogo, na mada nataka zungumzia inasema baraka za kizazi kinachofichama. Baraka za kizazi kinachofichama. La bénédiction de la génération cachée. Jacob alikuwa ni mtoto wa Isaac, mtoto wa pili wa Isaac, na Isaac alikuwa mtoto wa Ibrahimu. Kihistoria tunajua kama Ibrahimu alitembea na Mungu 100 ans. Na msantenere yenye Mungu alitembea na Ibrahimu, maandiko inaonyesha kama alikutanana na Abraham na bado Abraham iko na 75 ans. Na wakati Abraham alikuwa na 75 ans, bibi yake alikuwa nataka fikia 65 ans. Malheureusement, wakati Abraham iko natembea na Mungu, utasa yenye alianza nayo na hayaanza na Mungu ikaendelea mpaka Abraham akafanya 25 ans. Mungu alishaka mprometre mtoto, lakini mtoto hatokee. Na avant 25 ans ziishe, Abraham akafabrike mtoto kupitia shauri mke wake Sara alimpatia. Akakutana na kijakazi Agar, Agar akamzalia Ismail. Lakini sababu Mungu anakuwaka mwaminifu, maandiko inasema wakati Abraham alieneza nona neva, Mungu akamtokea na akafanya naye agano na akamwambia afanye kutairiwa ama tohara, akuwe circoncis yeye na mtoto wake na kila mwanaume mwenye iko mnyumba yake. Na akasema a partir ya hapa kizazi yote itakuwa badala yako. Mtoto yeyote mwanaume akieneza siku 8 itabidi atairi. Na ikakuwa kisha ile mwaka mmoja kuisha, Abrahamu anaeneza miaka 100. Maandiko yanasema akamkumbatia mtoto kutoka mke wake Sarai. Mungu anabaki mwaminifu kwa ahadi zake. Mungu hawezi kuambia kitu juu sikiishi siku moja. Anakuwaka mwaminifu, na mimi najua yote alishawahi kuambia hii mwaka haitaisha na hauyaiona maisha. Isaki akazaliwa akakomala. Wakati anaeneza miaka 40 kisha mama yake Sara kukufa, maandiko yanasema Abraham akaongea na mtumishi wake aliyekuwa mzee wa watumishi wa nyumba yake, akamtuma aende kumtafutia Isaka mwanamke. Hapa Isaka iko na miaka 40. Na wakati Isaka banaenda mtafutia mwanamke, maandiko yanasema wakapata Rebeka. Rebeka alikuja mpaka mahali ambapo Isaac alikuwa, na kwenye Isaac alikuwa saliona Rebeka kwa mbali, akatoka mnyumba kashuka chini kidogo na wakakutanana na Rebeka. Ikakuwa celebration kubwa sana parce que Isaac alifanya mariage. Me kia kulumiza ni nini? Maandiko yanasema Isaac akafanya 20 ans na bibi yake na hawayazala. Na hii ni mbaya sana kwa Isaac. Lakini Mwanzo 26 mstari wake
wa 18 kushuka, maandiko yanasema kwamba wakati ambapo Isaac aliona mke wake hazai, akafanyaje? Akamuomba Mungu juu ya bibi yake, na Mungu akamjibia, bibi yake akabeba ujauzito. Inanituma nielewe kama kutozala ya Rebeka haikukuwa probleme ya Mungu, lakini ilikuwa ni probleme ya Isaac. Kwa nini? Sababu wakati aliomba Mungu, Mungu akamsikia na bibi yake akabeba mimba. Manake hii 20 yenye Isaac alipoteza, aliipitisha bure. Angeombaka apres inane ya mariage, mara moja bibi yake angebebaka mimba. Me Mungu naye akanyamaza. Gisi Isaac aseme kitu, Mungu naye hakutenda kitu. Kwa nini Mungu hakutenda? Sababu retare ya mama yake na Isaac kuzala ilipaswa fundisha Isaac kama retare ya wazazi haipaswe kujirepete ku maisha yao. Mungu akipermetre uone mtu anapitia fae fulani, haiko juu mcheke, lakini ni kukufundisha kama usipiti yake yenye alipitia, fanya namna nyingine tu wewe usikue kama yeye. Bwana Yesu. Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli wa Biblia unaleta uhuru wa kiroho na wa maisha. Neno la Mungu ni safi na la kuaminika. Zaburi sura 12 na mstari wa 6. Rebeka iko na mimba, tumbo ikamsumbua. Akaenda omba Mungu, akamwambia mtumbo yako muko taifa mbili, na mdogo atatawala mkubwa. Andika jambo la kwanza kwa mafundisho yetu ya leo, sababu nataka nizungumzie tu Yakobo kidogo. Wakati walikuwa mtumbo, Mungu aliahidia mama yake, akamwambia batoto benye liko mtumbo yako ni taifa mbili, mdogo atatawala mkubwa. Wakati habayazaliwa bangali mtumbo, haungejua nani mkubwa kwa mwingine. Banyabade batakuwa d'accord na mie kama kekinaachaka tunajua mkubwa na mdogo mumapasa ni sawa nazaliwa. Mwenye alitoka mbele ya mwingine njoo anakuwaka mkubwa, lakini sawa ngali mtumbo hakukuwake mkubwa na mdogo. Sasa Jakobe ni mtu gani? Jakobe ni mtu mwanataka tufundisha. Wakati yenye biko mtumbo, alisikia bien yenye Mungu anaambia mama yake, akaona mkombaye balipitia butumbo ye na ndugu yake Esau, akipigana apige grand frere yake, saa atazaliwa yenjo atakuwa mkubwa na benediction ya mdogo anairate. Mumaisha acha bakutangulia bakwe na tangulia, mekuya nyuma, lakini ujirasire ke uko na kiamaana kuzidia bali kutangulia. Benye bata impacte dunia haiko banapendaka baonekane, lakini ni wenye banajificha mpaka siku banapata kekitaacha banawatafuta. Ukikuwa na kitu ya maana hata hauonekane, bataacha bakuonekana, banakutafuta wewe mwenye uko na kitu kia maana. Na leo hii asubuhi Mungu wa Apotre Gabriel akupatie kitu kekitaacha, wanadamu wanakutafuta. Usiwe haraka kukimbia mbele na hauna kia maana. Kuwa tu na kia maana, kitaacha watu wanakutafuta. Ni kama nikimwambia Abeli moya, ukiona Kaini anazaliwa mbele yako usilie, acha azaliwe tu. Batasema ni grand frère, mesiku mtasimama mbele ya Mungu, Kaini na bugra yake batamdeklase, we Abeli njo Mungu atachagula. Na Mungu hata kama hauko basi Abeli, niongee hata na Isaki. Ukikuwa Isaki usikue haraka kuzaliwa mbele ya Ismaeli. Acha Ismaeli azaliwe mbele yako. Lakini siku wewe utazaliwa, siku ya sevrage yako, Isaki utabakia na mama yako, lakini mwalikutangulia Mungu atafanya ke Abrahamu amufukuze. Ya maana haiko kutangulia, ya maana ni kukuwa na ahadi ya Mungu mu maisha. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema walipigana katika tumbo,
Na hapa Yakobo akaonekana kama ameshindwa. Kumbe mwakili zake alijua, nikimshinda ndani ya tumbo, kudunia hata nitawalaka. Omwe nishindwa kwenye hakuna watu wiko natuona, menisishindwake mbele ya watu. Usiitikake upate defete mbele ya watu. Kuwa we peke musekre na Mungu, mule uoneshe Mungu feblese zako. Mbele ya watu tosha kichwa, onesha weye uko nani. Usitembee kutaka udhaifu yako njo yenye ikwe presente mbele ya watu, utachekelewa sana. Lakini Yakobo anatufundisha kitu ya pili, na niliwahi sema, nadhani siyaisema hapa. Wakati wako napigana mtumbo, Yakobo hangekosa nguvu za kumpiga, lakini Yakobo alijua, nikipiga huyu mimi naweza muuia muitumbo, na unabii yangu ya kumtawala haitakuwa. Kuko watu wengine bakikutafuta kwa mihali, baache. Usiingie mu mihali yao, usiingie mu makonfli zao. Juu ukikuwa mu konfli zao unapunguza mikono ya kukua wafanatiki yako ya kesho. Kwa hii mtu akitafuta mihali kwako, wewe taka amani naye, purvike siku moja ashukake chini ya neema yenye Mungu atakupatia. Lakini jambo lingine Yakobo anatufundisha ni siku walizaliwa sasa. Maandiko nasema walipozaliwa, Yakobo ndio anakuwa na promese ya Mungu, na anakuwa wa nyuma. Esau anazaliwa mbele yake. Maandiko nasema alipozaliwa Esau, walimuona Esau anajaa manyoa, lakini Yakobo hakuwa hata na nyoa yoyote hili. Na Esau maana yake mtu wa manyoa. Na hii walipomuona wakamuita mkubwa, Jacob akaelewa, même si j'ai la grâce de Dieu, même si c'est moi qui ai la promesse de Dieu, dunia haini reconnaître comme grand. Kumbe nafanya nini? Huyu Esau ametoka mbele yangu mwe dunia na reconnaître. Même si mina muzidia neema, acha nijibanike kuyeye, nibane tu mgulu yake, kwenye batamusema na mie baniseme. Ukikuwa na neema kama haujulikane fasi, banana tu na mtu mwanajulikana pale, ule ndio atakupandisha na kukuvumisha. Kuko fasi zingine batu wanavumaka bakuzidia grace, meke kitaacha upate place ni kujiakroshe kumutu wa wakati wa fasi fulani au eneo fulani. Kwa hiyo ukikuwa mjinga utasema na mie niko na neema, siangaikie mtu. Ngoja nikwambie, unawezi kuwa na neema, lakini kama hauna mtu wa kupresente juu neema yako ikuwe rekoni, utakufaka na neema yako bure. Haiko kwa bure. Huyu mgonjwa wa Bethsaida alisema, sina mtu wa kunitupa birikani maji yanapochemshwa. Yani uponyaji ilikuwa kwa ajili yake, lakini alikosa mtu mwenye iko na nguvu kumuzidia. Na hii ikaacha Yesu anakuya kama mtu ile amsaidie mumaisha. Mwenye anavuma hata unamzidia grace, jifanye duru mbele yake, jishushe mbele yake, jipatie confiance mroho yake. Siku atakupresente watamuefase na wenjo utavuma. Hii ndio Yesu alifanya. Jean le Baptiseur alisema juu ya Yesu akasema, mwenye iko nyuma yangu ni mkubwa zaidi yangu. Je ne suis pas digne de délier les courroies de ses sandales. Biblia nasema saa Yesu anafika walisha mutapa vile. Me Yesu akapenda akuwe baptize kumwenye alionekana petit kwake. Yesu alielewa malgré niko grand ku Jean Baptiste, me hapa mu Jourdain habanijue banajua Jean Baptiste. Na Yesu akaambia Jean nibatize. Jean Baptiste akakatala, akamwambia wewe njoo nibatize. Me Yesu akaambia no Jean, laissons accomplir ce qui est juste. Maana ni kusema mimi najua niko grand kuwe, me hapa wewe njoo natawala. Kumbe acha niingie kwenye huko nishuke chini yako. Na saa Yesu alikuwa batize, alipotea pour un temps, na Jean jo alionekana. Maandiko nasema saa Yesu alimaliza batiziwa, mbingu saa ilifunguka. Haikufunguka tena juu ya Yohana Mbatizaji, ilifunguka juu ya mwenye wamepresente. Mumaisha kama uko na kitu ya Mungu, banana tu na mwenye anavuma mbele yako, ule atakuwa njia yako ya kuendelea. Na kabla mwaka ishe, Mungu wa mtume Gabriel akuletee mtu mwenye atakufungulia mpaka ufike mdestine yako. Ninarudia na kusema, kila mtu mwenye alifika hapa asubuhi ya leo, Mungu wa Jehova Nisi amulogote na mtie muwakati kwa jina la Yesu. Mwenye anaamini anipe amina 3. Na jinsi unasema zile amina 3, Mungu akuwe na wewe mkila kitu yenye utafanya. Mungu akutie mbele ya wenye balikutangulia na kupatie utawala kwa jina la Yesu.
Kitu ingine Jacob anatufunza, nilisema mjuma ni hii yenye ilifanyika. Aseme sa Jacob na Esau wamezaliwa. Isaac akapenda sana Esau. Rebeka akampenda Jacob. Esau wanasema kikiliacha napendeo na Isaac, c'est parce que son père Isaac alikuwa nakula sauce ya mawindo yake. Jacob hakupendewa na Isaka sababu hakukuwa na kia kupatia Isaac. Rebeka alimpenda Jacob bila kupata kitu kwa Jacob. Mumaisha kuko watu hata uwapatie vitu habata kupendaka. Msiwaza se Rebeka alikuwa hakule kumboga yenye Esau alikuwa na winda. Roho ya Rebeka haikuwa kwa Esau, ilikuwa kwa Jacob. Acha jibandika kumutu mwe hakupendi. Kama mtu hakupendi na we muache tu. Mtu hakuangaikie na we usimuangaikie. Mtu hakuite roho isikulume na we fanya tu sa mwenye haku wake. Mtu akikuinyore achana naye, lakini kitu mwa ujue mumaisha kuko eba na kupendaka na kuko eba na kuchukiaka tu. Hasa usifuatane na bakukuchukia, banana na benye bana kuitika, wale ni nguvu yako ya kesho. Na ukipendaka upendewe na watu yote unashindwa mumaisha. Nilisemaka zamani, Mungu njoo aliumba watu, lakini mpaka vile dunia taishaka kutakuwa ba opposant ya Mungu. Biko hasa kama Mungu wenye aliumba banaweza mpinga, mimi na wewe batashinda tupinga. Sitahangaikia wenye habanipendi, be habaniitike sitabangaikia, lakini najua Mungu ataniletea wenye bananitaka na wenye batanipenda gisi niko. Jehova kuletea watu wa kukubali gisi huko, wa kukupenda gisi huko, bila entere yoyote wa kuakroshe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa banakomala. Maandiko yanasema Jacob alikuwa na ikala mtante. Esau alikuwa chasseur très profond. Plus tard, Jacob akakia kuwa grand berger. Mais Esau akabakia tu chasseur maisha yake yote. Bote wawili ukibaona bien, biko na relation na manyama. Me relation ya mumoya na manyama ni juu ya kuzimalizia maisha. Me mwengine relation yake na manyama ni juu ya kuzidisha. Hasa Esau ukimupatia parke ya manyama, uende apres inane utakutana alishamaliza preske manyama zote. Me Jacob kumpatia nyama dume na dike, unaenda apres miaka unarudia, hautakutana nyama mbili, utakutana zilishaka zidishiwa. Mumaisha kuko watu wenye ukimuletea watu anawamaliza. Hata waua kwa kisu na masasi, lakini anawaua kwa kinywa yake, maneno na tabia inaacha watu wanamkimbia. Lakini kuko mwengine ukimupatia mtu anajua huyu mtu anaweza niletea watu wengine. Hasa hii asubuhi ndakuambia usikue ngambo ya Esau, kuwa ngambo ya Jacob. Juu ufunuo yenye iko pale, Esau alikuwa naua manyama mpori, kumbe ajue kama sekre ya benediction yake iko kashemu zile nyama zenye anauaka. Jacob na anachungaka manyama, ajue kama muzile zile kuko zenye zitaitikaka abarikiwe. Siku ya baraka inafika. Esau akaenda winda akachelewa. Kama alichelewa haiko tu juu alikosa nyama, meni juu alishaua manyama mingi, manyama za kunyumba. Bitoto mbili ya mbuzi kaambia Jacob, niko hapa, tuko hapa tubebe juu ingie mbaraka. Bale watu wenye unajere mzuri, jo wenye Mungu atatumia juu ya baraka yako. Na ukiwatumikisha mubaya utakufa maskini. Mungu akitaka mbariki mtu hamupe kwanza watu, plito hamupe vitu, lakini anampa mtu. Ukimpata mtu unaheshimika maisha yote. Yeremia anasema Mungu iko na mtafuta mtu. Kama Mungu anamtafuta mtu, manake mtu ni wa maana maisha. Hasa ukipata mtu, hakikisha unaishi naye mzuri. Malgre uko na vyenye vinawezi acha watu wakutenge, uwa vile vitu juu uganye mtu, kisha ule mtu atakupatiaka vyenye ulishakosa mu maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Menakwe kuna interesse njo hapa. Jacob siku ya kuingia mubaraka njo kwa somo yetu iko sasa. Mama yake anasikia vyenye Isaka amemwambia mtoto wake wa kwanza Esau eti aende porini achukue podo lake, achukue upinde wake na mshale, na aende kuwinda nyama ya mawindo, amtengenezee babake mchuzi gisi babake anapendaka, kisha akule, nafsi yake ifurahi, baadaye ambariki. Esau anaenda. Rebeka alisikia maneno, akapiga Jacob kope, kamwambia vie yako anataka bariki grand frère yako, mimi nataka wenje uingie mzile baraka. Jacob akaogopa. Rebeka akamwambia, kama pahali ya baraka utalainiwa mbele ya baba yako, ile laana isikupate wewe, inipate mimi. Unajua juu yeye alimwambia vile juu Rebeka ndio alikuwa na code ya wale watoto wawili depuis utoto wao na bangali mtumbo. Mtu mwenye anakupenda hata takaka kibaya kikupate, na akiona kibaya ataprefere yeye njo kiangukie purvike wewe upone. Lakini ukiona mtu opportunity natoka anataka kuexclude, achana naye mbele ya wakati. Haiko watu wote wanakuambia wanakupenda njo wanakupenda. Chunga opportunity itokee ya maana. Ukiona mwanya ya mzuri natokea, kisha mtu anakutraire, elewa ule ni mbaya zaidi ya mchao. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema Jacob akaingia. Mama yake akampatia strategy, chinja vitoto 2 ya mbuzi ya dume, chinja kisha nipatie nipigie babako isosi gisi anapendaka. Alafu ngozi ya zile mbuzi ndakuvalisha kushingo na kumikono. Ndatwala nguo ya ndugu yako ndakuvalisha wewe. Kisha utaenda mbele ya baba yako. Juu baba yako alishakuwa kipofu na atakubariki. Jacob akaexecute yote ile mamake alimwambia. Mamake anamaliza piga na peleka sauce nyama kwa baba yake. Baba anamwambia Esau, mbona haukawii? Jacob akajikaza aseme saa Esau, sauti yake kamtrairi. Asema papa, ndiyo sikukawia leo, mimi nakuletea sauce. Babake akamwambia, sauti mimi nasikia haiko sauti ya Esau, ni sauti ya Yakobo. Nikutaka sema hata umejifanya Esau, nimejua kama hauko Esau, wewe ni Yakobo. Akamwambia, sogea mtoto wangu. Sana msogelea na mbusu. Biblia kasema hii sauti ni ya Yakobo, lakini mwili, mikono ni mikono ya Esau. Hapa kuko kitu ya maana. Hakusema miguu, alisema mikono. Na mikono mumaandiko inazungumzia juu ya kazi. Unaweza kuwa hauna kazi, lakini unawinia mkazi ya mwingine. Kama unajua tutembea na mtu mwenye anafanyaka kazi. Wamaskini ni wale wanaopachika mikono asubuhi mpaka magharibi. Mchana yote iko ku television, novelas, na makuta novelas dada. Il faut uzipate juu kwa na ile novelas. Usibakie kunyumba, piga hata turu mubarabara. Kama una wakati ya kupiga turu mubarabara, kuya piga magoti hapa ku Jehova Nisi. Mungu wa Jehova Nisi akuone. Acha bakia fashi moja, na ukiona hauna kazi, kopere na mwenye anafanyaka kazi, jibandike mkazi ya mwingine na utaendelea pale. Wajinga ni wale wanaofikiri kwamba akipata kazi ya mwingine anafanyaka hata kuwa mtu mwenye anaishi maisha mazuri. Mbele ufikia vision yako na kazi zako. Kama huyakuwa na mutaji ya ile kazi yako, anza tumikiana mpaka utakolekte kidogo kidogo. Unaanza kazi pole pole mpaka utafikia ku vision yako. Mujinga ni mwenye anawazaka Mungu atamletea yote fasi moja. Mesa Isaki anaanza bariki. Hapa ndio vinaharibika sasa. Anasema, voici l'odeur de mon fils est comme l'odeur d'un champ que l'Éternel a béni. Kisha akamwambia, que l'Éternel te
te donne de la rosée du ciel et de la graisse de la terre en abondance. Sasa wanasema grace mkiswahili yetu ya hapa Goma ni mashushi. Mungu akupatie umande wa mbingu kwa wingi na kupatie mashushi kwa wingi sana. Rose na grace. Akaongeza akamwambia akupatie pia ngano nayo kwa utele sana. Kisha kaendelea kumwambia mataifa we Yakobo, hakusema Yakobo lakini anasema tu mataifa we mtoto wangu ya kutumikia. Pia mataifa mengi wakupigie magoti, maana yake wakuabudu. Akaexagere, akamwambia ndugu zako watakuheshimu na kukutii. Na wana, hapana mwana wa mama yako, lakini wana wa mama yako watakupigia magoti. Yakobo anapata neema ya kuambiwa ile maneno. Lakini ukisoma maisha yote ya Yakobo na kimoya hakikumufikiaka. Ukijifunza Yakobo anamaliza pati ile baraka, anatoka Esau akafika. Esau akaprendre que petit frère yake amebeba baraka yake ya maneno. Esau akakuwa na ene juu ya Jacob na akasema ndamuua siku baba atakufa. Jacob bazazi yake bakamkonseye kimbia juu ndugu wako asikumalize. Jacob akakimbia. Akaacha vitu yote kama na manguo aliachaka sijue akaenda tu na mafuta. Mpaka sana kimbia yalijua atasiwewe kitu munyumba ya baba. Vyote vyenye baba lilitabiria bitatimilika. Juu haiko baba njoo aliniambia, ni Mungu njoo alisemea mkinywa ya baba. Na Yakobo anareflete maisha ya mingi katikati yetu. Mkanisa wenje unapataka maunabiza mzuri, lakini haupataki hata moyo na vala mwili maisha yako. Jacob akatoka, walimwambia mataifa itamtumikia. Saa anafika kwa Labani kule Padan Aram. Maandiko yanasema kaona dada wakiana sana, jina yake Rachel. Akapenda amuoe. Muyomba yake Labani akamwambia juu muoe nitumikie miaka 7. Alafu ile miaka 7 itakuwa mali yenye ungenipatia juu ya Rachel. Na hakukatala, katumika 7 ans. Siku ya mariage pali bampatie mwenye alitumikia, bakamuletea mwingine. Frère Jacob analamuka, chambo wa papa alishamaliza piga sente zamani. Bunakucha. Anataka ita sheri, anamuita sheri. Aona mwanamwitikia iko macho hivi. Hasira ikapanda. Akaendea Labani akamwambia, "Koma unaweza nitendea vya hivi? Nilitumikia mdogo mwenye nilipenda, uona nipa mwezi kupenda." Njoo hivi. Vyote vya Jacob anapenda havipati, banampatia kinyume ya vyenye anatakaka. Ni wangapi hapa mu maisha kyote kenye unatakaka, ile maisha yenye unatakaka haiko njoo yenye unaishi. Meni vyenye hautakake tu njoo vyenye vinakufikia. Kama unaombaka Mungu kwa vingine, unapaswa sema hii maisha mimi naikatala baba. Ikiendelea naona kazana kusema baba mimi naikatala. Jacob mwalisema mataifa itamtumikia, yeye ndio akaanza tumikiana. Na wakamwambia juu upate ule mwanapendaka, condition maliza kwanza na umwe haupendaki insemen. Na apre njoo utapata ule mwanapendaka, me utabakia na deni yake ya kumtumikia miaka zingine 7. Jacob akatumika ingine 7 ans. Inakuwa miaka ngapi? 14 ans ya utumwa. Sana ona amekuwa na miaka 14. Jacob akazala comme pas possible. Akazala watoto 11. Sawa 11 Joseph alizaliwa. Jacob akasema trop c'est trop. Et bien avant fikie kwa Joseph, maandiko nasema Jacob akaambia Labani, "Juu nisha kutumikia miaka 14, sasa sina mali yenye niwezi achia watoto wangu kama heritage. Nipatie asa kazi nikwe napokea." Labani akamwambia, "Usiogope, anza tumika."
Jacob akatumikia Labani ingine miaka 6. 14 plus 6 inakuwa combien? Maana Yakobo akatumika miaka 12. Mwenye batakuwa natumikia yeye ndio akatumikia na miaka 12. Kisha mnajua salary yenye alipata? Hatuijui. Labani alikuwa anamwambia hii mwezi utapata ngombe 3 na mbuzi 4 na kondoo hivi. Sasa mwezi naenea anampita hako. Anamuhimu. Mpaka mu 20 ans sa Joseph anazaliwa. Jacob anasikia revolution mwe na mwingia. Akaambia Labani, nimekutumikia miaka mingi sana. Na nimeteseka 20 ans. Nimekutumikia hakuna hata kitu mwana nilipata. Akamwambia nipe mshahara wangu au niache nitoke niende. Labani akamwambia ile tu usiogope. Hange na watu Labani anakuchekeaka. Munawezi patana naye kitu. Mbenye atafanya ni kinyume na mapatano. Njoo uzuri ya Mungu. Kemulipatanaka naye hafanyake tu ila anafanyaka zaidi ya yenye mulipatana naye. Labani akamtendea Jakobe mabaya moya. Mpaka maandiko nasema sa Labani anaambia Jakobe sawa, jusi ya kupatia mshahara leo a partir ya saa hii. Mambuzi, makondoo, ufugo yote yenye iko na mimba saa itazala. Zikizala manyama za madoa zenye ziko tashete zitakuwa zako we. Na zenye ziko na rangi moya kungozi zitakuwa zangu mi. Jacob akasema hapa Mungu anataka ninyang'anyie. Papa alishatuambia bia, mnakumbuka kilibariki yake Jacob ni nini? Si ni mambuzi tena ndio zilimuingiza mbaraka. Mejua ingie mbaraka si walimuvalisha ngozi ya mbuzi. Hapa sasa Labani alimwambia vya ngozi. Jacob akajua hii experience ya kupatia mungozi nilishaka ipata. Manake hapa tena Mungu atasindikiza ile experience ya ngozi na ndabarikiwa ndani. Mara mingi kama Mungu atafanyaka na we kitu kitakubariki, anaanzaka kuprepare mukile kitu pour que siku moya igeuke opportunité kabambi. Pour que Joseph ainuliwake, ni ndoto ndio tamuinuwaka. Mungu anaanza mpa experience ya kulota na siku ingine anampa experience ya kuinterprete ndoto mprison. Juu ndoto ya Farao interpretake bila problem. Mungu akitaka kuinua anakupitishaka munjia zinafanana gishu tainuliwaka tu. Et c'est comme ça que Jacob akatoa miti 3 peplier, amandier na platane, akavipele, akachimbula mashimu zenye banaita maoje, akamiminia ndani mai, anakuwa anatia ndani ile miti. Sama nyama zinaona reflet zayo mumai, mara moya vyenye baliona bina affecte mimba ya mtumbu, na Jacob akabarikiwa sana. Mwanadamu anaweza kutilia makale juu usibarikiwe, me Mungu ni multi system, anaweza kupasulia njia ingine na unainuliwa. Kwenye jamaa ili kuzuiza, Mungu wa agano ya Jehova nisha kufungulia njia kwa jina la Yesu. Kwenye watu walifikiri hautaendelea, Jehova Mungu apasue njia na uendelee kwa jina la Yesu. Niko nataka enda aterir. Sasa Jacob Labani akamkoroga tena. Na Jacob nakakuwa mjanja. Akaenda bila kulaga Labani. Kuko watu mu maisha enda bila kubambia olele. Waache tu. Alikuwa na kusumbua, usimubloke. Mekuwa na ignore message zake, kuwa na ignore statut zake. Donc ajue tu kama haukuwake tena naye. Kuko watu tu mu maisha tengana nabo bila kubambia bye. Juu kibambia batakufanyizia kibaya zaidi. Na ndio yenye Jacob alijua, huu mtu amenitesa 20 ans, sitamulaga leo, ndamuacha bila kumulaga. Mungu akutenge na kila balabani ya maisha yako. Kila mwenye hataki maendeleo yako hii mwaka, Mungu akutenge naye kwa jina la Yesu. Jacob akaenda, mkumbuke vyote vyenye Mungu alimwambiaka hayaona kitu. Chose grave, sa iko natoka naanza rudia kwa baba yake iko. Ana apprendre que grand frère yake Esaïe anakuya anatokea Seir. Jacob akajitenga na babibi yake na watoto yake. Maandiko yanasema Yakobo akalala Peniel. Mungu akamvunja kiuno. Kukucha Jacob iko na tembea na iko na serereka, iko na boate.
Sanaona Esau pali vyenye baba yake alimwambia basi bitimilike bandugu. Yeye ndio akapiga magoti mara 7 mbele ya ndugu yake. Pourtant alimwambia ke bandugu yake ndio batampigia magoti. Yeye ndio akapigiana magoti. Haiko maisha ya watu mingi. Kiote kebalisha kuambia haukionaki. Mebaki kuambia kia mubaya kinafika mbio. Hii asubuhi Mungu akuondolee kila kia mubaya. Na vya mzuri ndio vyenye uanze ishi kwa jina la Yesu. Sasa tupatane. Kama waliambia Jacob hii maneno na hakuna hata neno mweli mufikie. Ju plus tard njo Farao tu njo alipima akapiga magoti mbele ya Jacob. Na hakupiga magoti mbele ya Jacob juu ya kumheshimia. Menijua alikuwa na mtoto wake Joseph mwalimheshimisha. Kama sa Jacob aliambiliwa vitu hakuishi. Mimi nauliza Isaki, papa Isaki, unakuwa mtumishi wa bongo? Aye, unaweza ambia mtoto wako kitu lakini hataki tumwaki na hakuna hataki mwaki limemfikia. Isaki ananiambia Narcisse, hata macho ilikuwa haione, kinywa yangu haikudanganyika. Macho yangu ya kimwili likufa, macho ya kiroho ilikuwa naona. Na pour preuve, nilikuwa najua kama bibi yangu alizalaka watoto 2. Ningemwambia kama ni bandugu, singemwambia vya bandugu, ningemwambia ndugu yako Esau njoo matakupigia magoti. Kama niliongea na Jacob, sikukuwa naambia Jacob, nilikuwa naongea na kizazi kenye kinafichama nyuma ya Jacob. Ninamuuliza papa Isaki, ni kizazi gani kilikuwa nafichama? Isaki ananijibia, Jacob mubiuno yake mulikuwa mtoto mwa jina yake Joseph. Njo mwenye alikuwa na bandugu, alikuwa na bafrere ya mama yake. Jacob yeye hakukuwa, ni Joseph tu njo mwenye alikuwa na bandugu yake. Na yeye njo alikuwa na fichama mubiuno ya Jacob. Maana sana nilikuwa naongea na Jacob, sikukuwa naambia Jacob, nilikuwa naongea na Joseph mwalikuwa mubiuno ya Jacob. Na njo maana utaangalia plus tard baliambiaka Jacob aseme mataifa yote itamtumikia. Njo utaona mumaisha wakati Joseph aliinuliwa ni Egypte yote njo ilikuwa au service ya Joseph. Na siku yenye Joseph anainuliwa bali mupandisha kushare ya pili ya Egypte. Na sasa alimtembeza mataifa yote ya Misri, bali piga magoti mbele ya Joseph. Niko naambia mtu moya, wewe uko mwile kizazi kilikuwa kionekane, lakini asubuhi ya leo vyote vyenye bali kutangulia hawakuishi. Mungu wa Jehova nisi atabitimiza na wewe. Nono haunisikie, kenye babako hakufanyaka wewe utakifanya. Kwenye mama yako hakufika wewe utafika pale. Unabii zenye wengine balirate wewe itachimilika kwako. Hii ni ane yenye hatukukua, lakini Mungu alikuwa alishatuandalia baraka tayari. Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli wa Biblia unaleta uhuru wa kiroho na wa maisha. Neno la Mungu ni safi na la kuaminika. Zaburi sura 12 na mstari wa 6. Lakini mimi naona wakati miaka inaendelea, kumbe Jacob alilota ndoto, Joseph alilota ndoto, ifale jua imheshimie, imupigie magoti na haikumpigia magoti. Mwezi mpigie magoti lakini haikumpigia. Nyota zimupigie lakini haikumpigia. Or ukiona jua inakuwa na 12 za mchana, mwezi na nyota binaangazaka usiku. Otremandi ndoto ya Joseph ilitaka onesha kama mchana na usiku vitamheshimiaka. Par contre Joseph naye hakuishi ile, jua hakuna hata fasi mwa kwenye ndoto ya jua ilichimilika maisha ya Joseph. Kama vile baba alisemaka na mimi niongezee, wakati Josue iko napigana vita Gabaon, akakumbuka kuko ndoto yenye tate yangu alilotaka hakuitimizaka. Manake haikukuaka yake, sikukuwa wakati ya ndoto, mais nilikuwa génération cachée. Et c'est comme ça que Josué dira, soleil, arrête-toi sur Gabaon, et toi lune dans la vallée d'Ajalo. Or kwenye mwezi iko, manake na manyota nazo zilikuwaka. Maandiko inasema jua ikasispandre kurse yake na mwezi nayo ikasispandre pour dire mchana
na usiku bikaheshimia Josue. Hii ane wakati ya mubaya utatawala na wakati ya mzuri utamarkebi. No, haunisikie. Wakati ya masituation inconfortable, le Dieu de Jehova Nisi atakufanyia na wema exploit, na wakati vitu viko bien, difference itatembea na we. Mutu mwaseme correction. Sema na mi correction. Maandiko nasema, aseme akuyakuwaka siku saa ile yenye Josue alifanya mpaka mchana ikakula wakati ya usiku. Oro mina rudia nyuma kidogo. Baba yake na Josue wa kiroho aliitwa Moize. Mufleoze nye alipiga Egypte alifanyaka usiku ikakulaka wakati ya mchana, na usiku ikafanya 3 jours. Mchana haionekanake, jua haionekanake. Autant de Josue akakuya onesha si le père aliingiza mankamu mchana, leo mchana inakuya korije nayo itaingiza mankamu usiku. Mina kutabiria erreur za ba predecesseur yako utazikorije au nom de Jésus. Au nisikie, fasi yote kwenye walikutangulia waliharibisha, Jehova Mungu wa mtume Gabriel atakupitisha pale juu utengeneze mambo. Jamaa yako itaheshimika kupitia wewe. Jina ya jamaa yako itajulikana kupitia wewe. Hakuna mtu aliwahi simamisha ile, lakini Josue aliifanya. Na wewe mimi naona leo unaanza fanya vyenye mtu wa generation kwa ya wifi. Il y a toujours une génération cachée. Na ikuwe wewe hautabakia caché, utakuwa révélé na wewe. Nasema bien utakuwa révélé. Ngwani kuambia uko révélation ya 2022. Uko révélation ya 2022. Mukila competition kuna kuwaka ba inconni, me banakiaka fanya vitu vya maana, banabapatiaka récompense ya révélation ya competition. Na wewe competition ya 2022 ulikuwa haujulikane, me wewe njogo mayote tasema ke wewe njo révélation. Utakuwa personne influente mwi generation kwa jina la Yesu. Mudomene ya uchuruzi yako anza tawala kwa jina la Yesu. Mudomene ya relation anza impacte kwa jina la Yesu. Mudomene ya voyage anza impacte kwa jina la Yesu. Yote utafanya impacte kwa jina la Yesu. Mungu wa Jehova Nisi akuone asubuhi ya leo, akutendee mema, akupatie baraka zilizofichwa kwa ajili yako na azifichue kwako. Jehova Mungu akuone. Kama magonjwa likuvalaka, saa inaanza kuvula kwa jina la Yesu. Inaanza toka maisha yako, inaanza toka mwili yako. Laana yenye likuvalaka ikuache saa kwa jina la Yesu. Vienye baba yako akufanyaka anza vitimiza kwa jina la Yesu. Ninaona mtu mmoja tu hapa Bethsaida. Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa nalala kukitanda yake kila siku akilobana, yenjo analobanisha kitanda. Hakuna mtu alikuwa anamuona, kumbe Jehova Nisi alikuwa anamuona. Jehova Shama alikuwa anamuona, na Jehova Shama akavaa mwili akafika kwa kisima, akamwambia, je, wataka kupona? Yule mtu akamwambia, sina mtu, vile vyote haviniinterese. Lakini Yesu alimwambia, simama, chukua kitanda chako na utembee. Hii asubuhi simama. Nasema bien, hii asubuhi simama, toka kwenye ulikuwa na uendelee. Mtu mwana nisikie, huyu jamaa alikuwa analala kukitanda, na akifanya vya nguvu ni kuikala kukitanda yake. Me ile siku Mungu akamwambia simama. Yesu akamwambia plito simama. Mwana ikala hawezi enda fast, lakini mwana simama manaki iko tayari kuenda. Asubuhi ya leo Jehova kusimamishe, sababu destiny yako ilisha kuwa tayari mbele yako. Narudia, destiny yako iko mbele yako. Usibifu tena maadui, usibifu wanaokushusha. Mwaka hii utaendelea. Yesu akamwambia tu simama, akamwambia chukua godoro lako, chukua kitanda chako. Yaani nini? Kote kwenye utafika, hata hauna shambre, utaweza lalia ile kitanda. Mungu hata kupeleka tu mbali, atakupa na kitu kitakupatia repo kule mbali kwenye utaendea. Na akamwambia uende, na ile kumwambia uende ni kutaka mwambia hapa Bethsaida haukujulikana, lakini unaenda julikana fasi ingine. Na salienda kaenda mutample. Sana fika mutample, Wafarisio wanamwambia, leo hauruhusiwi kubeba kitanda yako. Akawambia, mie siangaikie vile, mimi najua tu mtu mwali niambia simama,
chukua kitanda na utembee. Ni kweli alikuwa hajue Yesu, lakini alitaka bambia, kama aliniambia niwewe kitanda leo siku ya Sabato, najua nyimu unatumikaka siku zote sofe siku ya saba. Memia 38 situmikake, maake ndatumika juu kazi njo itaniheshimisha. Hii ane kila shomer, Mungu ampatie kazi kwa jina la Yesu. Nisikie bien, Mungu hatakupatia emploi. Jua akikupatia emploi utatumikiana. Mungu atakupatia travail. Manake utaanza ile biashara yako. Ile business yako njo yenye utaanza. Mwenye naamini aseme ndaianza leo. Rudilia tena, ndaianza leo. Kuko tu kizazi yenye nakuwaka haiko, lakini tafichuliwaka siku mwana inaonekana. Ba interprete ya Pharaon balitanguliaka Joseph. Joseph était caché dans la prison, mais ilifika wakati Mungu anamwambia, toka sasa mprison, enda interprete ndoto ya Pharaon. Mimi napenda kitu moya. Asubuhi jua lilamukaka, ninajua Joseph ni prisonnier, na ilikuwa najua kila asubuhi mina lamukaka Joseph iko mprison, mina lala Joseph iko mprison. Mais ile siku jua ikakuwa surpris, Joseph anatoka mprison, habuya ingia wanamfanya premier ministre. Kila yeyote aliwaza utabakia na ile maisha, atakuwa surpris ane juu Jehova Mungu atabadilisha historia ya maisha yako. Atabadilisha dalili za maisha yako. Mwenye alikuwa enclave, Mungu anamtosha leo na anamurevele. Tia mkono kuume juu, sema Jehova, nikuwa revelation ya 2022. Ata Jehova nisi wenjo taijenga kwa jina la Yesu. Hauna pesa sai, lakini Mungu Apotre Gabriel atakunyambanyia pesa. Hii ane kila mwenye ana pesa, nagusa kwa utajiri ya agano wa Jehova nisi, pokea kwa jina la Yesu. Narudilia, pokea kwa jina la Yesu. Hautakufa maskini, hautakufa celibatere. Hii ane na wakinasi hapa, mariage yetu hapa. Na haiko mariage ya muza, mariage ya heshima kwa jina la Yesu. Ninatangaza rasmi, je decrete, kila kilikubloke kinakudebloke leo. Finance yako inakuwa debloke, sante yako inakuwa debloke, maisha yako inafunguliwa. Uende mbali kwa jina la Yesu. Ninaishi kwamba kuna watu Mungu anawatembelea mchana wa leo. Ninaishi kwamba kuna watu historia ya maisha yao inabadilika. Ninaishi kwamba kuna watu Bwana anapatia ushuhuda mpya. Ninaishi kwamba kuna mtu wa kujulikana, lakini mwaka batamhesabia parmi wa millionaire, batamhesabia parmi matajiri, batamhesabia parmi wa bayer, batamhesabia parmi wa voyageur. Haukukua muliste. A partir ya leo naingia kwa jina. Sema na mie la génération cachée. Sema tena la génération cachée. Batajikuta na oli jichomeka muunabi. Batajiuliza amefika hapa aye. Tabajibia tu génération. Niwaambie kitu moya. Munakumbuka venye Isa alitabiria juu ya vierge. Alisemaka, voici une vierge, une jeune fille tombera enceinte et enfantera un fils qu'on appellera Emmanuel. Balisema bien que bikira atamzaa mwana. Habakusema mwatakuwa muile unabii. Mesiku Maria anakuwa selektione, ilikuwa ni yeye, sikatali. Mesiku ya mtoto kuzaliwa, avant kwanza azaliwe kuko bie biliongezekaka muunabii. Joseph akaingia muunabii na hakukuwa kama unabii. Na wewe kuko unabii haukukuwamo, me utaingia muile unabii kwa jina la Yesu. Kitu ya pili, mon docteur, maandiko nasema saa Yesu alizaliwa, habakumutia muberso, bakamutia mukresh. Kresh nawe kaingia accomplissement ya profesia ya mtoto kuzaliwa. Or kresh bandugu ni fasi ya kunuka, ni fasi kwenye hakuna valeur. Haukukuwa na valeur, lakini wewe ndio unabita logota leo, na wewe utahesabiwa katikati ya wakubwa kwa jina la Yesu. Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Ukweli wa Biblia unaleta uhuru wa kiroho na wa maisha. Neno la Mungu ni safi na la kuaminika. Zaburi sura 12 na mstari wa 6.